Tóile báiyain, ó, aijja ekkán noiya hotá onoráre noiya, tuáñra onorá nobuzódde híinoré buzíbolla hoiddú. Ki buli hoilé, Ruáingga koumor beiman duwá mori giyé goi, híin onorá zano. Allah taala taráre honra zaga mar ekká hon hobo. Eçé ek lombor Moloi Hanif, dui lombor óilde Wakaruddin. Allaye taráre jahannamor mazé douk, beggúne dua goríba. Ínolla rahám nái, ínolla maf nái. E Wakaruddin tinnúa lati maijjé Ruáingga koumoré, Ruáingga koume etodine decór hók loi rathíleyóre górot zaiyóre aram gorí faittó. Toi e Hanif báiye zedún faáth gorón asé, rifúzir mazé, ziín niki ulamaye su banaiyé, iín óilde beimanor jomat, Hanif báir jomat. Toi báiyain, ite de asé madarasa, Nilar madarasa fúda fosai felaiyé ite. Te iín beiman banaiyé de, ite alem banaiyé de no. Ziíne híbar onorá saiyó, aññí duiyan tinan cizor mazé aññí kéyal goijjí. Híbattú fárek óiye de manúic beggún tablet biyari Bangladecót. Iín gom gorí onorá kéyal goijjó. Moriyam mui kéyal goijjóm de eri. Te rifúzir mazé beiman banaiyé de alem ókkol beggún híbaye. Thiañ di diyóre. Thiañ honó híbar thiañ no. Baáror thiañ híbar átor mazé di beiman banaiyé de, munafek banaiyé de, dhahait banaiyé de híbaye. Allaye logiyé goi, alhamdulillah. Toi yalóti e hátta foijjonto Ruáingga dalal tabbe ókkol hótom ói zaibólla beggúne nomás foriyóre, nomás foriyóre dua goró. Te nafakin hótom ói zaibólla, nafakin sáron sára onorá duniyair mazé añárar Ruáingga koume cánti no faiyúm. Incáallah onorá cánti aibó, ankorib thaimor mazé ekkána gorí duk fa hoór dua. Kiyólla añára gumrá ói giyé goi, Ruáingga koum gumrá ói giyé goi, binna dhílla, hazinna dhílla, foisá loi besa kina ó, din hárai felaiyé, hétolla ekká duk fa ódde diya. Ziín morer híin sóiyi moille jonnotot zaibói, besóiyi zodi morot óile jahannamot zaibói, ínolla honó báfa no forer. Toi mor báiyain, ARSA anikin zibá niki uiththé, híbara, hítarar baforólla uiththé de né. Fura koumolla, aijja fura koumor rait nai de tolla, dec sára, koumiyot sára banai félai de tolla. Koumiyottu dec bideci zoi foijjé de no. Decór mazé hozon asó, 40 lak bar ói giyé goi. Aijja kiyólla begaritta abas, begaritta hotá kiyólla hoódde, kiyólla abas dódde. Eé? Tuáñrare dec sára, koumiyot sára, rait sára beggún hótom gorónor fore, gulam bananor fore, jenosaid duwa goilló de no. Jenosaid to 75 bosór foijjonto gorér korom loiyóre. Híin ammá sáñt hono diyé, Ruáingga koumor elómdar buli hoi zinna nafak ókkol Ruáingga koumore bisi bisi háiye, din hárai felaiyé, e híine. Ín beggúne zane de hotá. Hétolla mor báiyain ókkol yián no buijjó, Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumotoré Arkanor mazé ya. Onorá ziín niki gumrá ói giyé goi, besa kina gorór, foisá loiyóre besa kina abas dór, onorá jan loiyóre basi no faribá. Toba gorí, musolman ói, hókolla buli óro, Arkan Rohingya Salvation Army mazé góloi. Híba sára tuáñrar hók rait no faibá. Añáráre jenosaid kiyólla gorí faijjé, mari kiyólla farer, haçi kiyá farer. Añáráre gulam banai de tolla. Bormaye sáñt didi Mogore, Moge goijjé de añáráre. Bormaye sáñt donor duara Moge gorí faijjé de. Te kosúri hono ezzonor no. Ruáingga koumor dalaloti, e Mogoti, e Bormoti, Bangladecoti beggún asé, miyaiyoró. Ziín dahait tuillé, zibá ARSA buli hoitté, íba Bangladece adde Bormaye tuillé de. Héçe bútore sóiyi manúic ziín niki asé mari félaibolla tuillé de. Tará baissá zettót giyé goi, mari tariyóre baissá zettót giyé goi, ARSA báñgiyóre, tarár bútore de asé zindigi, nafak ókkol accíl, kessú bidec giyé goi, ar kessú accíl zin decór mazé nesilí de dhahait banai diyé de, honóggua party, sóiyi party hókkolla uçí no fare fán. Añára tuáñra só 5-6 bosór foijjonto bana ARSA re maredde bóli. ARSA re hone mariyóre ki goijjó, hone faijjó? Bangladecór hókumot óti tuáñra dhahait beggún mili zero point maitté giyé de, uggúa manúic mari faijjó né, uggúa ARSA r fuain mari faijjó né? Ín Allar jomaat. Ínore mari no fari bóli Allaye hoiyé de no né? Aññí solim bóli Allaye hoiyé de no né? Firistaye solim bóli aññí Allaye hoiyé de no né? Ítarar fúañti firista diyum hoiyé Allaye hoiyé de no né? Ó beiman ókkol, zin niki beimanor, cóitanor sáñt diyóre, foicá liyóre, awaz di, koumor right no faibálla zin niki awaz dór, onora, wa rabbal Kaaba, Allar kosóm hái hoi modde, hé? Onora zaga híyanor mazé tuáñrar fuain sómot táki no faribó de. Tuáñra bade tuáñrar fuain sómot táki no faribó de. Hé hotálla Bangladecór mazé ekkán ettór bodafain zaga. Hotá buijjó né? Híyan alok goríbar cómot mazé 30 lak manúic boijjé buli hoór. Tobeyó no fare. Indiyare sáñt di, Indiyare sáñt loi, Indiyare besa kina gorí tor hókumot solaibó, tor hotá mozin soliyum, héen hoiyóre bade de asé ki na hoó, Pakistanottú alok goijjé de. Tuáñrare dhahati genocide goijjé de, 75 bosór genocide gorí bade abar tuáñrare cánti dibo de hottá asé? Tuáñra zibáre cánti dibolla fáth uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Atabullah Jamaat, híbare mari felibolla buli hoi awaz dódde, ó beimanor fuain. Tuáñra óite tuáñrar nati fudu fuda táki no faribá Arkanor mazé. Arkanor mazé añárattú héinna manúic no lager, fañsa manúic no lager. Arkanor zomin lager de añárattú. E fañsa maincór duara dec sára, koumiyot sára ówa foijjé de, tabbe ekbar dalar ekbar duara. Etolla onora yián no buijjó de hondilla, Allaye incá Allah, summa incá Allah, Arkanor zominor mazé Ruáingar bouta gaijjé gañri félaiyé. Ruáingar hókumot soler riya. Tuáñra beimanore ekkán gorí, engori urai diyé dibo. Honnúa beiman, honnúa beiman no, honnúa sóiyi, hín basíbolla. Cíkariye urai diyóre mare. Gúmor mazé honódin cíkariye manúic no mare. Giya cíkar no goré. Engori urai diyóre baade urai di mare de. Etolla tuáñrare urai di maribólla. Beiman tabbe ókkol zin asé, urai di maribólla. Yián de asé, añárar de asé, Ruáingar hókumote híyan sári dibo. Honnúa hondilla no hondilla. Takid ekbar, duibar, tinbar. Tuáñra tabbe ókkol, dalal ókkol, zin niki tabber sáñt di, tabber fúañti ham gorí, zin niki ham gorór, wallahil azim, onora zane basi no faribá. Toba goríyoró, sóiyi aizó goi. Tuáñra zin niki Mogor fúañti sáñt dór buli hoór, Mogor fúañti sáñt dile tuáñra kafer ói giyó goi. Añára hon goru suda moloi zin niki de asé aleme suo buli hoór, de asé dolil buli hoór de, ítarare hoité hoó. Tuáñra Mogor sáñt dór diye tuáñra kafer ói giyó goi. Hotá buzón né? Allaye daira uggúa diyé de, Allaye Islami daira uggúa diyé de, híyan zodi báñgi felódde óile, tuñí Islamor bútore nái. Tuñí Islamor bútore táiyo no faribá. Islamor hamó gorí no faribá. Kiyá báñgi giyé de tolla. Gíra diyóre bandi baade faní asé de, faní furai fare de. Gíra báñgi diyó de óile, tuñí ar furai no faribá. Islamor gíra zodi báñgi diyóre, ekkán eddók mani, eddók no mani zodi tuñí ham goródde óile, tuñí dinor ham gorí no faribá. Kaferi mora foribó tuáñttu. Etolla Allaye Kuranot hoiyé de hondilla, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." Fura din loiyóre ke din Islamot ma golo. Añí zin hoiyí hín kamel maniyóre Islamot golo. Yián mani, yián no mani, híyan no. Te zin niki koumor biruddé gorór, Islamor biruddé gorór, onoráre Allaye hálak gorók. Zodi hálak zodi no goródde óile, incá Allah, Ruáingar hókumote Allaye onoráre hálak gorí duniyair muúntu daháibo, sobor goró. Entezar goró. Tóile tuáñra goru muijjottót boni giyó goi. Onoráre añí yián aijja óiya elan gorí dé hondilla, touba goró, musolman ó, musolman ói Ruáingga jamaátor mazé goli, ARSA Alkinor mazé goli oró, hátiyar dóribolla kucíc goró, te decóla boni faribá, decór hókdar boni faribá de. Añára decór hókdar boni faribá. Tuáñra óforic gorí din hótom ói zaibá goi. Tuáñrar nati futi búta hókdar boni no faribó de. Etolla onorá húciyar ói zogói, iín felai diyó torika, yá Arkanor mazé Ruáinggar hókumot solédde ehón. Ankari damor mazé endilla bouta gañri oró tuáñrar muntu daháibo. Arkan Ruáingga salbisi hoçé giyé goi, hoçé giyé goi, tuáñr dóno yá. Yá tuáñrar uottú aiyóre engori daháibo bouta, yá añára buli hoiyóre. Beggún tuáñrar bútore hone ki gorór, hone sur gorór, hone dhahaiti gorór, hone munafiki gorór, hone kaferor sáñt dór, sáñt dór, beggún tará lekí lor. Hone ki basi no re, hók gorór goribo de ítara. Tuáñrar dil fosa mani eddók mari fela foribo. Bangladecót 30 lak moijjé né, tuáñrar 30,000 kotol gora foribo. Toi Ruáingga koume cánti faibo, cánti no faibo. Tóile añára yó de asé, hom se hom de asé, hom se hom dua gorí faridde óile iín Allaye kobul goríbo, honókkántu koume faida faibo. Te hás gorí mui hoitó somodde onoráre, añárar koum, añárar kessú báiyainde báfa sinta gorí aré cúndor gorí buzé de maincé eriya. Koumoré bicí buzái saiyé, bicí guzori guzori buzái saiyé, buzí nuaiyé de hudún manúic decór bútore yó asé, Bangladecór kemot ó thal thal asé. Yar baade baáre yó kessú de asé, asé, buzí nuaiyér. Añárattú ibá endilla thaim de, endilla ottó de, añárattún bidec tákon nan uddá zoruri no faittám buli, añára uddá zaitam buli, larái goríbolla, zuddó jihad goríbolla buli, nizor decóre basaibólla. Añárar mosjid madrasa lutfat ói giyé de, iínoré ar motto de asé torki goríbolla. Añárattún bicí mone hoór, Allaye añáráre endilla eddúr dure musáferot ken félai diyé buli añára bicí báfonot. Añárattú bou fuain, górbari, femili endilla de asé gorí félaiyi bidecót aiyónor zoriya, aiyónor baade. Aiyór de asé boóut kessú zamila, zamila ókkol gorí félaiyi. Tarfore yó zaibar ekkán cúbida táito buli, rastar hálot decá táito buli. Allaye ze kul goré hé kul, bou fuain eddúr tiri ar zaiyar de asé nizor decóre azad goittám buli héen lager. Ar añára tó dure, añárar hotá ar hoói no farir. Añára hom se hom koumoré sólla adde mocuwara, buddí adde ettefak, iín dahái di faridde. Yar baade ziyánor modé thiañ foicár modot gorá forer, yián ó farir. Ar ekkán hotá óilde ki, Bangladecór kemor modé thal thal manúic ókkol táki baade yó manúic iíne zodi ekkán báfa sinta goittó, bála ekkán de asé báfa sinta goittó buli, añárar koumor mosola hól ói zaito goi falla héen lage. Kiyólla hoilé Bangladec loi añárar Arkanor ziyán Mondu asé, yián loi ar honó dure no, mazóttu de asé ekkán doijja fa. Doijja híyan de asé Bangladec loi ar de asé añárar Arkan loi mazé maijja ziyán doijja asé, yián honó héen bicí dhoóñr no. No loi ar farai farilde héttor ekkán gura mikkáma doijja. Bor doijja óiye de de asé aró baár kule. Yián óiye de gura ekkán doijjar againna. Toi dui hañi mari faraiyar de asé házar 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 manúic ókkol fottí din faraiyari añárar mujahidinor fúañti zaiyóre sáat di faittó, larái goittó buli Mogor bolbola engori barái no faittó Arkanor modé. Óine naki no báiyain, cúndor gorí buzí soó. Añárar koum ziín kemot giyé foriyad diya far, nizamot hár, nuwás dua foillé forer, kessú manúic bála asé ar kessú manúic ebbe bilkúl hóraf ói giyé goi. Aijja decólla buli za, za bozza, maincé báfa sinta goittó buli, mosjid madrasar modé boi boi zodi endilla tockara ókkol goittó buli decólla báfa sinta goittó, za bozza manúic ókkol gura lóti, gura óiti, bura óiti, beggún jihadolla toiyar ói zaito goi. Ehón dekídde maincé boóut kisime sai codóri loi mozat fori giyé goi. Bangala thiañ no deké de íte Bangala thiañ dekí mozat fori giyé goi. Duan no goré de íte zair de asé duan kúler goi. Ziíne niki de asé oinno oinno codóri no goré beggún Bangladecót zai gorí farer. Yíanolla buli maincé moza íbat fori giyé goi. Lekin Bangladecót zindigi bór honó taráre rakíbo de no. Taráttu eddin zoi foribó. Duniyaiye dece zodi Ruáingar mosola hól gorí no de dóileyo nize baze kessú gorí ar zaibo, eilla ekkán rasta gorá foittó. Añárar koume buzí kiyólla no farer. Tóile aijja Mog bagi engorí fit báfan gorédde. Añárar hás gorí de asé Mondu adde Busidong diyan zagar mazé eriya. Toi Busidongor mazé fit bónor gín bái felaiyé, hodún manúic luksán gorí felaiyé, faragór borbad di felaiyé. Ehón Mondur mazé goríbolla saádde yiánor mazé, tóile de asé gorát asé ódode gorér no gorédde no. Tarfore yó Mondur mazé Mog bagi ókkol ódode mara bicí háiye, alhamdulillah. Añárar mujahidin báiyainde Mog bagir uore yó luksán bicí foóñsai faijjé de yián dahá giyé. Mog bagi zeén morer Mondur mazé aiyóre héndilla aáto asé fiyañrar dóil. Kiyólla aái farir ítarattú edún Mog bagi kiyólla asé? Banaiyé de mehénnot gorí aré fucá hóssa gorí. Za bozza gura fuaindór uddá átiyar di felaiyé. Toi añárar koume héndilla gura fuaindór uddá átiyar loibolla bóli toiyar kiyólla noór? Moge zendilla niki Mogor fuaindóre endi edún átiyar di engorí de asé tíya gorái di edún banaiyé. Añárar koume yó kiyólla yián kucíc nogoré? Aññí hotágan hoitó saiyum. Fúde ARSA ziín asé híinottú gorá foredde niki dec loibolla larái. Ar kiyóttu gorá noforibó. Beggúnottú de asé tuwaijjo diyaré, ekku fúañti miliyaré, beggúnottú za bozza, 12 bosór, 13 bosór fuain lóti cúru gorí, 17, 18 bosór, 40 bosór nise yáto 45 bosór uddá faribó. Maincóttu toiyar óon accíl ki no accíl? Bangladecót 12-13 lak manúic hoódde, entu lak 2 lak manúic zodi zaito buli, Arkanor mazé añárar uottú Mog bagiye honó bol dahái faittó né? E hotán de asé añárar koume aijjó buzí nofaredde ki, ziíne gorér larái híinoré lagai di saái táikke. Hítarattú gaga lagedde né dec. Aijja Mog bagiye añárar Ruáingga koumoré engorí zulúm gorédde, tará de asé Bangladecór kemor mazé nizam mari saái táki faijjé. Honó ekká de hórotal uddá nogorédde. Ekká hórotal óile gorí ar duniyai zane fán sine fán goittó, nize baze zai ar kessú nogoillé yó. Yián hámaka foittó din abas tulá foittó, añárar Bormar militeri de asé, mariyaré Bangladec far gorái diyé, ar kessú asé de inore Mog bagiye far gorái der en goi. Duniyar mazé de asé tulí doittó buli, tarár abasoré duniyaiye fúinto. Híyano nogorér. Te endilla óile koum inore keéngori buzáitam báiyain. Te hotá lamba ói zargói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.